Nenek, maeloka lao sompe, tapagguruka pakeang salamatta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak, Mbok, tellabu matanna essoe ri tengngana bittarae. Tidak tenggelam matahari di tengah langit. Bettuanna, de' namate siddie rupa tau ko de' nadapi i ajjalenna. Naiya ajjalengnge sibawai dalle'e. De' namate siddie rupa tau ko engka mopa dalle'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, segala keraguan harus disingkirkan dalam menjalani segala tantangan hidup. Rekko maeloki nonno ri bolata, tapuadai makkada, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwata illa billah." Nainnappa makkapejja aje atautta ri tanae, nappaki jokka. De'na mabela pole ri bolata, cengaki ri langi'e, gilikki mitai coppo'na bolata. Ri laleng atitta makkada, "Mamuarei Puang Allah Ta'ala napasalamaka lisu ri bolata, ri bolaku paimeng." Akkatutuko mewau simalereng tau majae sipa'na. Berhati-hatilah bergaul dengan orang yang buruk akhlaknya. Akkaritutuko padammu rupa tau. Nasaba deki gaga missengngi sipa'na siddie rupa tau. Mabiasa ladde engka tau alena yala silessureng ri kamponna tauwe, na alenami maelo pasolangi. Makkuaniro parellu laddeki hati-hati. De uwateakki niniriwi iyaro tauwe, tapi aja natalliwa madeceng ri siddie rupa tau. Ko depa muisseng sipa kedona. Na patettongengngi sempajang lima wettu, nasaba narekko engka mokki massempajang, engka toi tu pammasena Puang Allah Ta'ala ri seseta. Mamuarei engka tokki papolei pappasenna toriolota makkadae, lima temmassarang, asera temmallaiseng. Iyanaritu siddi, lima temmassarang, artinya lima tak bercerai-berai. Iyanaritu kegae iyaro limae? Iyaro limae yaitu niniriwi duae, puadai siddie, pugau'i duae, engngerangngi duae, alluppai duae. Kegaesi asera temmallaiseng? Iyanaritu siddi, aja mucaccai pappojinna tauwe. Dua, aja murekengngi appunnanna tauwe. Tellu, puadai anu sitinajae weddingnge naporio tauwe. Eppa, pegau'i weddingnge napudeceng tauwe. Lima, pegau'i ampe kedo temmasolae tenrisumpala. Enneng, engngerangngi pappadecenna tauwe lao ridi. Pitu, engngerangngi atassalammu lao ri tauwe. Arua, alluppai pappadecemmu lao ri tauwe. Asera, alluppai atassalanna tauwe lao ridi. Asera temmallaiseng, sembilan yang tak terpisahkan, yaitu hindari dua, katakan satu, lakukan dua, ingat dua, lupakan dua. Bettuanna, anniniriwi duae, iyanaritu hindarilah yang dua. Bettuanna, siddi, aja mucaccai pappojinna tauwe. Jangan engkau mencela kesukaan orang lain. Yang kedua, aja murekengngi appunnanna tauwe. Jangan menghitung harta orang lain. Kegetosi yaseng puadai seddie, iyanaritu katakan yang satu. Bettuanna, siddi, puadai anu sitinajae weddingnge napurio tauwe. Katakan hal yang wajar yang bisa menyenangkan orang lain. Kegetosi yaseng pugau'i duae. Lakukan yang dua. Bettuanna, siddi, pugau'i anu weddingnge napodeceng tauwe. Lakukan hal yang bisa memperbaiki orang lain. Yang kedua, pegau'i ampe kedo temmasolae tenrisumpala. Lakukan sesuatu dengan perilaku yang baik dan tak tersanggah atau terbantahkan. Kegetosi yaseng engngerangngi duae. Ingatlah yang dua. Bettuanna, engngerangngi pappedecenna tauwe lao ridi. Ingatlah kebaikan orang kepada kita. Dua, engngerangngi atassalammu lao ri tauwe. Ingatlah kesalahanmu kepada orang lain. Kegetosi yaseng alluppai duae. Lupakan yang dua, yaitu bettuanna, siddi, alluppai pappedecemmu lao ri tauwe. Lupakan kebaikanmu kepada orang lain. Yang kedua, alluppai atassalanna tauwe lao ridi. Lupakan kesalahan orang lain kepada kita. Rekko engka maelo takkattai, iyarega engka maelo tangujui, tapuadai makkada, bulu temmaruttunna Allah Ta'ala kuonroi maccalinrung, engkapa balinna Allah Ta'ala na engka balikku. Mettekka tenri bali, massaddaka tenri sumpala. Bettuanna, gunung yang kokoh adalah milik Allah yang kutempati berlindung. Tidak ada yang dapat menandingiku kecuali jika ada yang dapat menandingi Allah yang Maha Kuasa. Kalau saya berbicara, tidak ada yang dapat menyahut, dan kalau saya berpendapat, tidak ada lagi yang bisa menyanggah. Ungkapan di atas apabila hanya dibaca tanpa dimaknai, maka kita hanya mengetahui bagian kulitnya saja. Padahal ungkapan di atas sering dijadikan orang Bugis menjadi sebuah pakaian salama. Nainnappa rekko maeloki mangolo ri siddie rupa tau, tabacai ri laleng atitta makkada, Bismillahirrahmanirrahim. Iyya unganna bungae, unganna cawae, pabbununna cai'e. Nappa makkadaki ah dengan suara tegas. Nappaki mangolo ri tauwero, insya Allah, tau paccecereng, tau sombongnge, tau bettae, tau matojo atie, mario rennu, maewaki sipubali bicara. Biiznillah, insya Allah. Makkoniro wala pappasiringerrang, mamuare'i engkaki ripassomparengetta, engkaki ri kamponna tauwe pada salama, pada madising, pada madeceng, namamuare engkaki rewe mattana Ogi paimeng, engkaki mawerekkada, engka werekkada makkada, Namo bosi ulaweng ri kamponna tauwe, talangngi wettu rewe ri kampotta, pasisumpung sumpung lolota sibawa sijingta maneng monroe ri kampongnge. Tabe, tabe, wellau madecengngi dukunganta, subrekerta, subrekerki channelna silessurengta, iye Rubas Pakampi, mammuare'i, salamaki topada salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.